everybody. How are you today? Come closer if you want. You're not using any microphones, okay? So come closer, come. My name is Rina Rat and I'll be your host today. So welcome everybody to Forms of Encounter. This is an exhibition presented on the occasion of the 60th anniversary of diplomatic relations between Thailand and Singapore, presented by STPI, Singapore's global destination for print and paper in contemporary art. Let me introduce Mr. John Tung here, okay, right next to me. He is the curator who will be showing us around the exhibition. Now, John Tung is an independent curator and exhibition maker from Singapore. He previously served as assistant curator at the Singapore Art Museum, with several of his curated works nominated for the Venice Prize. Now, with experience in organizing over 50 exhibitions and art festivals, both locally and internationally, he is recognized as a new generation curator who plays a significant role in shaping the contemporary art scene in Southeast Asia. Yes, he is young, but he's full of experience as well. So, John will be guiding everybody around the exhibition and explaining the artwork to us, okay? All right, let's go. All right, thank you everybody. Thank you for joining. I think maybe I'll just say a few words here since we're right in front of the title wall before I bring you on a brief walkthrough to the rest of the exhibition. So as my kind host has mentioned, Forms of Encounter was inaugurated to celebrate the 60th anniversary of bilateral relations between Singapore and Thailand. And in this exhibition, we were very, very excited to present 6 artworks, 3 from very prominent established Thai artists and 3 from Singapore artists, all of whom have executed residencies at the Singapore Tyler Print Institute, at STPI in Singapore. I brought together a range of works here in this presentation, which I think will defy your expectations of, what it means to be a work on paper and what print can potentially mean in this day and age, in our contemporary arts ecosystem. And so without much further ado, I think we can go inside. Oh, sorry. Yeah. ผลงานนะคะก็จะมีของศิลปินไทย3คนนะคะศิลปินสิงคโปร์3คนด้วยกันนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ไป take residency ที่ STPI เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยก็คือว่าน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้ได้นะคะว่าสร้างศิลปะจากกระดาษได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณจอยเนี่ยเขาก็จะอธิบายให้ฟังค่ะเชิญเลยค่ะ All right, let's go. So I guess many of you might be wondering why I'm not using the microphone that I'm holding on to. That's because it is not a microphone. It's a flashlight. But it's not any ordinary flashlight, it's a UV torch. Night at the museum. Yes, Night at the Museum. Right, and the first works that we are taking a look at, are the works from Thai artist Rakrit Thiravanit. And Rakrit has had a long and illustrious practice, and he's very, very well known for his works, which take a really close look at human-to-human relationship, but also humans' relationship with other living beings that we have in our immediate vicinity at times. The Rakrit has done 2 residencies together with STPI over the past decade, and we're actually showing 2 bodies of work here, that stem from those 2 different residencies. But the works that I really want to draw everybody's attention to are the works right behind me, which I think look like very, very typical prints when you encounter them. Let me translate a little bit here. Yep. โอเคขออนุญาตแปลนิดนึงนะคะเดี๋ยวผลงานที่เราจะดูก่อนเลยเนี่ยคือของคุณเลิกฤทธิ์ตีรวณิชนะคะของคนไทยนะคะเคยไป residency ที่ STPI เนี่ย2 ครั้งในช่วง10 ปีที่ผ่านมาแล้วก็งานนะคะก็จะเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนแล้วก็คนกับสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นรอบตัวด้วยค่ะ Yeah. So the works here, they make references to prominent, Flemish paintings of natural environments, built environments, but they also hide an interesting secret, which is the reason for my special นี่ microphone. นะคะดูนะคะว่าภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพแบบห้องภาพธรรมชาติถูกไหมคะแต่จริงๆมันมีบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ When exposed to UV light, ต้องดู these ใกล้ๆนิดนึง prints actually reveal something hidden within มี them. บางอย่างซ่อนอยู่ Can you make out the snow leopard? ถึงบางต้องใกล้ It's right there. เห็นเป็นเสือไหมคะ Right, เป็น and เสือหิมะค่ะ all of the เห็นไหมคะ paintings actually conceal
some little animals, right? ตรงนั้ So นเป็นนก birds in the first, the snow leopard in the second, and the last, the Arctic fox. You know, all of these animals are critically endangered. And the question is, why are they only revealed through the UV lamp? Well, the UV light actually activates a specialized ink that has been printed onto these pieces of paper, causing the ink to warm up a little bit. And in warming up, the animal suddenly becomes visible to the observer. Now, I want you to think of the environment that we are standing in right now. It is air conditioned, it is comfortable, it is nothing like what's right outside, you know, on the streets itself. อันนี้ก็ใช้แสง UV นะคะพูดง่ายๆมันต้องใช้ความร้อนอ่ะเพื่อที่จะไปกระตุ้นหมึกมันก็จะเห็นออกมาก็จะทำให้นึกไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนด้วยคือเราอยู่ในห้องแอร์มันเย็นสบายนะแต่ถ้าเกิดว่าภาพนี้ไปอยู่ข้างนอกก็คิดดูแล้วกันว่าเราก็จะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เห็นแล้วสวยแต่ว่าทำให้เรานึกถึงเรื่องของสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ Right. So if these exact works, you know, were displayed in a non-air conditioned place, you know, those animals will always be visible. And so it reminds us about, you know, what all of our activities are doing to the environment and affecting, you know, global climate change. You know, the warming of the environment has a huge impact, you know, on many of these endangered species as well, right? So, no, I'm just gonna go right across and everybody just turn around. Oh, yeah, show a little bit of the. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาพพวกนี้ค่ะไปอยู่ข้างนอกเนาะไม่ได้อยู่ห้องแอร์คุณก็จะเห็นได้ตลอดเลยไม่ต้องมานั่งส่องแบบนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็น impact นะคะเกี่ยวกับโลกร้อน And so you can see that the มองเห็นไหม fox อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกต้องมาดูใกล้ๆจริงๆค่ะ Do it one more time เห็นไหม เห็นไหมเป็นนี่หน้านี่หางนี่ขานี่ตัวนี่หน้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ And what does this have to do with classic work, Paradise Lost and Regained? Right. You know, I think these are all iconic paintings, you know, that are very, very, very well known through art history. And so I guess in appropriating them, in transforming them a little bit, he makes us think a little bit harder. You know, he makes us, you know, for the people who are familiar with these works to begin with, they start to realize that, hey, there's actually something missing. There's something missing already. It makes us take a harder look and, you know, go searching. ภาพเหล่านี้จะเป็นภาพที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ยศิลปินก็ใส่อะไรบางอย่างเข้าไปทำให้เราแบบคิดมากยิ่งขึ้นนะว่าเอ๊ะมันมีอะไรหายไปหรือเปล่านะคะ I think something that's interesting is that you realize that they're also all devoid of humans in all of these images here, you know, which is the main thing that he's extracted from the originals. ไม่มีคนเลยนะในภาพเหล่านี้ค่ะ Right. So with that, we can move on to the next piece. Sorry, I interrupt you. No worries, it's okay. Yeah, that's fine. Please do, because I tend to ramble on. No, Yeah, you don't I forget. Yeah. And this is by Charles Lim. Charles Lim. Okay. Right. So one of the opportunities of the exhibition was to really introduce to visitors to the presentation, you know, what paper can be like, right? I think most of the time when you think of printed works, you're thinking of like a photograph, something that comes out of a photocopier machine, but that couldn't be further from the truth at STPI. You know, the residency is an opportunity for artists to really think about new ways of making work, new ways of interacting with the media, and a lot of the techniques that's employed at STPI is really cutting edge in nature. And so the works behind me right now are by a Singapore artist named Charles Lim. And you know, prior to being a very established artist in Singapore, he was a very established sailor that actually represented Singapore at the Olympic Games. โอเค อันนี้ผลงานของ Charles Lim นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรื่องกระดาษเวลาเราพูดถึงศิลปะกระดาษอาจจะไปนึกถึงว่าเป็นภาพพิมพ์บนกระดาษแบบซีล็อกปริ้นมันออกมานะคะแต่ว่าที่ STPI เนี่ยเขาก็จะ challenge นะคะกับแนวคิดนี้ว่ากระดาษเนี่ยทำอะไรได้มากกว่านั้น Charles Lim เนี่ยก่อนหน้าที่จะเป็นศิลปินนะคะเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยเป็นเซเลอร์อะค่ะเรือใบเป็นนักแล่นเรือใบเลยนะคะของสิงคโปร์ And you know, this history of sailing, you know, has really informed his artistic practice. And so a lot of his works are very, very much inspired by Singapore's coastline, our seascape, his experience with the wind, you know, and piloting his ships. And so these pieces behind me are actually laser cut from handmade paper
paper that was produced right at STPI itself. โอเคเพราะฉะนั้นผลงานของเขาเนี่ยก็ด้วยความว่าเป็นนักล่าเรือใบนะคะมันก็จะไปพูดถึงเรื่องของโคสไลน์หรือว่าแนวขอบเส้นต่างๆของสิงคโปร์อะค่ะแบบน่านน้ำที่อยู่โดยรอบของเกาะเพราะว่าเขาก็เห็นนะเขาซ้อมของเขาก็เห็นของเขาก็จะออกมาเป็นผลงานเหล่านี้ก็เป็นกระดาษหมดเลยนะคะ it's laser cut Laser cut, yeah. แบบตัดแบบเลเซอร์แบบเป๊ะอะค่ะในแง่ของรายละเอียดนะคะเพื่อที่จะมาทำผลงานศิลปะเหล่านี้ And so these works behind us, are a reflection on Singapore's evolving and changing coastline. How it's developed over the years as part of Singapore's land reclamation efforts. คือสิงคโปร์เขาขยันถมที่นะคะถมที่อันนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนนะคะของบริเวณแนวชายฝั่งของเขาในช่วงที่ผ่านมา And so of course what's very, very interesting is that within this work itself, there's that sense of the handmade, something that's very, very traditional in the production of all of the paper, but at the same time, it's highly technological at the same time because of the use of the laser cutting implements. โอเคอันนี้มันก็ผสมผสานกันนะคะคือใช้แบบว่าเทคโนโลยีแบบเลเซอร์คัตเป๊ะแต่มันก็มีความเป็นอาร์ตเวิร์กเป็นเรื่องของใช้งานฝีมือเนี่ยเข้าไปเชื่อมออกมาด้วยค่ะ Right? And then we can move on. This is by Nati Utari. Okay. And so the work behind me is Titanic. I think it captures a lot of people's attention. It is by none other than Nati Utarit, who is a very, very established and prominent Thai painter, Thai artist, who is also an educator, teaching at university. คุณณัฐีอุตริตนะคะนี่ผลงานนะคะก็ทั้งเป็นศิลปินด้วยแล้วก็สอนในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ Right. I had the privilege and honor of curating the original exhibition that this work was first presented at. And the body of works that he produced at STPI was a conclusion to a 10-year-long running series titled Deja Vu by the artist. And with this entire body of works, Nati went back to something that he was traditionally trained in. He was actually trained as a printmaker prior to becoming a very established and renowned painter. โอเคอันนี้เป็นงานชุดเดจาวูนะคะแล้วก็กลับไปเป็นพรินซ์นะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญมากนะคะก็เอามาแสดงนี่แหละค่ะเป็นผลงานออกมา Right. And so the entire Deja Vu series revolved around the artist's investigation of the hybridization of Eastern and Western iconography. A lot of it came to him during a residency in Italy where he encountered, European architectures and European sculptures which reminded him a lot of something that he grew up with and was familiar with back home. ก็คือตอนที่เขาไป residency นะคะที่อิตาลีก็เป็นการพูดถึงศิลปะผสมผสานระหว่างตะวันออกกับตะวันตกแต่ตอนที่ไปอยู่อิตาลีเนี่ยก็จะเห็นอะไรต่างๆที่มันทำให้นึกถึงบ้านของตัวเองด้วย Right. I think in some ways we look at the architecture that's right behind us, it's a way of expressing how, we reside in a world which is still shaped predominantly by Western ideology. That is the house almost that we are residing in. พื้นที่ข้างหลังเนี่ยค่ะที่อยู่อาศัยเนาะก็จะออกแนวตะวันตกนะคะซึ่งก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าเราก็ยังอยู่ในโลกที่มันมีอิทธิพลของตะวันตกค่ะ Right. And I think he also wants to really challenge, those ideas. Who gets to stake a claim? Who gets to claim ownership, of particular icons, particular cultural norms, particular forms in art as well. ก็เลยอยากจะมา challenge แนวคิดละค่ะว่าใครกันนะคะที่จะอ้างได้ว่าเป็นเจ้าของนะคะอาร์ตแบบไหนอันไหนแบบไหนกันแน่ So right now I just want everybody just to turn around and just look at that sculpture that's right there, in the middle of the wall. ให้ดูชิ้นนี้นะคะ And so this Hitler sculpture has actually a really interesting story. I think, in various contexts that it appears in, people have a very, very different response, to what this sculpture could potentially be. Of course, here in Thailand, most people would think that, it's definitely a Buddha sculpture, right? That the head has been lopped off, but potentially looted by colonizers, right? But at the same time, in other places around the world, it gets identified with something that's completely different, actually. เวลาคนเห็นอันเนี้ยก็แล้วแต่จะตีความเลยนะคะถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นคนไทยเห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็อาจจะนึกว่าอันเนี้ยเป็นพระพุทธรูปเนาะแล้วก็เสียรเนี่ยคือหายไปแต่คนจะนึกว่าเป็นพระพุทธรูปแต่ว่าจริงๆพอเป็นคนที่มาจากประเทศอื่นวัฒนธรรมอื่นเขาเห็นเขาไม่ได้คิดแบบนี้ Right. The starting point of the development of this particular work was actually a suite of sculptures that Nati himself had in his own private collection. He was a big collector of Gandhara Buddhas, and Gandhara Buddhist sculptures were, Gandhara was where the first Buddhist sculptures were ever made in the world. And at home, he had an accident. He actually dropped one of those 100-year-old small little sculptures that he had in his collection. คุณนาทีก็สะสมพระพุทธรูปนี่แหละค่ะอยู่บ้านทำหล่นแตกค่ะอันไม่ใหญ่มากแต่มันแตกแล้วก็อายุเนี่ยเป็น100 ปี And it was after breaking it into parts and then he tried to reassemble it and he looked at it and he realized that the body, the torso of the sculpture actually resembled Apollo, the Greek god. ทีนี้พอพยายามจะต่อกันมาใหม่เนาะทำแตกพอเห็นแล้วแยกร่างแยกส่วนเนี่ยจะเห็นคือเขาเห็นว่าลำตัวเนี่ยเหมือนอพอลโลเหมือนของกรีกมากกว่าค่ะเป็นเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์อพอลโลค่ะ Yeah. And in fact, the reason why Gandhara was the birthplace of Buddhist sculpture and sculpture at all was because of Alexander the Great's conquests into Asia. And that alone, that historical fact really makes us rethink, what are the origins, of some of the icons that we cherish very, very deeply? What are the origins for the ideas, the ideologies, the faith, right? And it begs the question, does any particular culture really claim ownership about something which is innately humane? ทีนี้พระพุทธรูปนะคะที่คุณณทีมีเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย Alexander the Great นะก็เลยแบบว่าเกิดเป็นคำถามขึ้นมาละค่ะว่าจะมีใครคนกลุ่มไหนวัฒนธรรมไหนไหมที่เราจะสามารถไปเคลมได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นของเรานะคะ Right. And I think the final thing which I would like to highlight here is that this entire sculpture is actually made of paper mache. And so that again challenges the ideas of what paper can be like. And that's the reason why I've decided to place Suzann Victor's work directly across from this, just to give you an idea of the contrast